Croeso nôl I chi gyd. Reit, fi moyn I chi gyd wedi nawr. Mae ddydd Gwener? Oh yeah! Ok, dwi'n I ddangos y ffordd I chi. Chi'n barod, un, dau, tri. Mae hi'n ddydd Gwener? Oh yeah! Ythyr agar, fi nawr. Mae ddydd Gwener? Oh yeah! Neis iawn, mae hwnna'n deimlo dan dwi'n tis. Felly chi adre ar ôl tri, dyma ni'n mynd. Un, dau, tri. Oh, dim digon uchel. Unwaith to, ar ôl tri. Un, dau, tri. Yeah! Carwch chi wedi nawr, achos mae'n amser am y Popty. Ar y ffordd, Pussy Mary Mew, popio'r cwestiwn a Lori Evans. Cyrraeth o'i Popty.